Adaina kanandi for sapa kuti kodi iweyo Morton Baghaya kumango kamba zabwino za ku China kulibe zoyipa ku China ko nde loli magaye ndifuna ndikuuze zinthu 5 or 10 zoyipa za ku China. Okay, khalani pompo ndikuuze zinthu 10 or 5 za ku China. Nditemenuza kamera iyi chifukwa choti ineyo I'm not interesting koma ineyo mutani muzingomva nkhaniyo awe ndovaya ku 10. Okay, let's begin. Atembenuza kamera tikuyamba. Okay, number 1 ku China kunoko let's get a few things cleared up. Ndiko dura ku China kunoko chili chonse mchogula kuyambira madzi kuyambira kokhala kunoko ndikodula kwambiri ndekuli inequality yaikulu anthu amukuwaonawa sangangopanga chili chonse opanda ndalama ndi zimatanthauza kuti anthu akunoko ndiosauka ndiye kunoko ndikodula koma iyoyo ndi introduction chapter. In the introduction chapter, number 1 kunoko no internet freedom. Okay, kulibe ufulu wa internet. Even TikTok ija ku China ija kunoko is banned. Ku China kunoko no internet freedom. In fact pamozi ndi Eritrea imaposa so wa China North Korea. Samafuna zoti anthu kunoko aziona chani zinthu zakunja ndi amapanga blog chani my website ambiri BBC, CNN chani onsewo ndi amapanga blog including Facebook, including Twitter. Everything that is international is blocked kunoko. Chimene chimatanthauza kuti iweyo kabwera ku China kunoko moyo wako umayenera kuuza VPN all the time. Usegule Facebook use VPN ngati panopo ndikunena pano iwe VPN ya ineyo yapanga expire. Ikapanga expire chonchi kuti usegule page kokalipira VPN iko page iyoyo so is blocked. Ndi anthu ena amafika ku airport kulephera kugwiritsa ntchito internet chifukwa choti chani it's blocked. Ndiye kunoko internet it's a big inconvenience. WhatsApp blocked, Facebook blocked, Twitter blocked, Instagram blocked. My Western news sources or say they are blocked. The oil is a huge disadvantage kunoko. Imene see hapo tunda nkani idakalibu. The number 2, the food safety. Sina neno good food security. Food safety. Kunoko ku China kwachuluka anthu achuluka kwambiri mabilion amapha nkhumba 12 million per week. Ndiye ngati zili chonchi akuyenera kulima nkhumbazo ma conditions ena ake odabwisa kwambiri. Nsomba zakunoko ndikuti mankhwala ndi diwi ndekuti masamba kunoko mankhwala ndi diwi. In fact kuliti malo tinatake toti basi mafuta ophikira ache kuli concept ya gata oil yoti restaurant ija ikaphikira drain imakhala kuseli ndi mafuta ache amapanga trap pena pake ndikuwapanga reuse mafuta oti anali mu drain anali mu sewage kale ndi kunoko sakudya food safety ndi 0%. Ukafika ku China kunoko restaurant izikhala yaikulu chifukwa ti restaurant tating'onoti timakonda kupanga ma shortcut. Ndikuja kumapezeka kuti akupangira mabanzi koma mkati muja ikama makatoni mazira feki, masamba feki, cabbage wa feki, chizonse cha feki. Ndi kunoko food safety is a huge issue. Mutakupezeka kuti mukudwala cancer ngati simukupanga stimuli care chifukwa choti tima restaurant timapanga cut ma corners
kumene amalima ma grapes ndekuti mankhwala diwidi, kulima nsomba mankhwala diwidi, nde kuli madzi madzi akunoko ku China. Remember tap ya ku China madzi samamwedwa ya kuti umwe madzi akuyenera kukhala chani ogula. You have to buy the water. Kulibe zoti umwe madzi apa tap iweyo chifukwa choti half ya madzi aku China they are not potable. You cannot use them for cooking and drinking. Move sabo half ya madzi aku China they are polluted. Ndiye anthu amene mugulisa madzi aja nthawi zina amangotenga madzi akutapu omwe aja. Koma remember madzi akutapu aja sizoti ali ndi bacteria. Bacteria is okay. Bacteria is okay. Bacteria is okay. Koma heavy metals ndi zinthu zina zoteresa zimene zimaopsa. The food safety big issue kunoko. Iyoyo ndi number 2. Ndiye you are better off kuti ukadye ku KFC, you know kuti iwo aja nkhuku zawo apanga procure ku supplier wina kuti ali reputable. You are better off ukadya ku chichene china chake choti china controls. Koma street food you never know ase kuliko anthu amayika zokudya mu mankhwala opangira imbamo aja. Ndipo I feel the day my practices amene amachitika ku China kunoko in terms of handling food kuti akazafika ku Malawi, what will we be like? Ndiopsa kwambiri kulima food scandal kunoko including anthu kugulisa nyama yoti inagwiritsidwa ntchito nthawi ya World War II. Nyama yoti yakhala 40 years mu storage ena ndikumayigulisa kwa anthu. Ndikunoko food safety siyili clear. Iyoyo ikhali number 2. Ndeti nayamba ni internet freedom, food safety. Number 3 the inconvenience kunkania ukakhala foreigner. Kunoko ukakhala foreigner chili chonse akufuna chani passport, and then iwo ma Chinese iwo chili chonse amafuna chani ali ndi card ka iwo ka green ka ID card ka kunoko. Ndi ma foreigners tilibe chimene chimapangisa kuti ma services ambiri amene ali ndi ma Chinese ifeyo ma foreigners we can't enjoy them. Ndi kuli malo ambiri upeza kuti ukuku akufuna Shenzhen ndeka kadi ndi unenako koma iweyo ulibe. Ndi uli nthawi zina amatha kubweza kunena kuti paki iyi ngati ulibe chani Shenzhen passport kunoko is useless. The inconvenience in terms of foreigners yaikulu nthawi zina. Suffice to say kuti malo ambiri amene kumapita ma foreigners ambiri problem yoyo is not a huge problem. Okay, it's not a huge problem. Okay, number 4 the racism. Okay, kusankhana chikopa. Koma ndisanayambe ndiyike kai disclaimer kuti kunoko kuli racism ina yoti is justified. Musaiwale zoti China ita join a World Trade Organization ita tukuka paja ikuyamba kumene anasegula zitseko ndikunabwera anthu. In fact pafupi ndi pamene ndimakhala ineyo 60 kilometers kuli city inake yotchedwa Guangzhou. Ku Guangzhou kunabwera anthu akuda. In fact nthawi imene jai ku Asia kose kuno kunali anthu akuda kwambiri ndi ku Guangzhou. Koma tsoka ilo anthu amenewo anali ma Nigeria ndi anthu aku West Africa. Ndi amene atiwonongera mbiri ku Asia kunoko agalu amene chifukwa ndi amamenya fraud, amamenya rape, kuba mafoni. Ngati ku China kunoko amadana ndi anthu akuda zinachokera pamene popo ponena kuti ma Nigerians anawononga. Kumapezeka kuti ku jail ku China kunoko in jail 700 Nigerians. Kumapezeka ma Nigerians ali pa death row.
kumapezeka ma Nigerians afuna nyongedwe kumapezeka kuti anthu 700 mujewo imodzi ku China anthu akuda ndi anthu zinatutumusa. In fact maiko onse including Japan anayamba kuchepesa nambala ya anthu akuda nthawi imene ijayi. Kunali Japan, kunali Malaysia, kunali China, ndi pamene tinapezera tsoka. Koma izozo aside anthu aku China kunoko ndi atsankho, ali ndi tsankho kwambiri chifukwa choti iwowo chimene amafuna ndi kukhala wakhungulo yera, amafuna akhale anthu a white. Chifukwa chake masana dzuwa likawala simaona anthu akuyenda munsewu, azimayi ndi kuti kukakhala dzuwa ali ndi umbrella. Ndipo iwowo chimene amakhumbira pa moyo wawo ndi kukhala anthu azungu. Amva? Ndiye akaona munthu wakuda they think kuti iwowo ndi ma deputy white people. Kuno kwamene ndikunena panopa kuli ma vacancy ya ntchito oti amatani amachita kunenera tikufuna white person, white woman. In fact pa azungupo ndi nzanga mzungu kuti sisi lake inalira black, sa amafuna blonde hair, blue eyes. Ukangokhala ndi maso a blue kuno kuti the white man. Azungu kunoko amakhala kudya machiki ma 10 out of 10 yanje easily. Kuli anthu aku Russia kunoko kuti samatha kuyankhula chizungu koma chani koma kuli anthu aku Russia kunoko kuti samatha kuyankhula chizungu koma amaphunzitsa chizungu. Amatulutsa vacancy ija ndikunena kuti we want a European teacher. European teacher you just know kuti akufuna mzungu. Pamva? Olokhale kuti ndiwe black American iwe ndi PhD yako Harvard in English. Kunoko sizimayenda zimenezi. Mzungu ali pa number 1. Ndiye amatenga fanzi yako Russia kumaphunzitsa chizungu. And ma opportunities ambiri it's strictly for white people. They can hear racism. I need to kunoko it's strong ongo. Kunoko they are openly racist. Ndipo samabisa hii racism yao. Iweyo as a black man you are strong. Mzungu they handsome. Mzungu aliyese they handsome. Black man you are strong. Even to my girlfriends many amapeza mama kunoko. Timakhala kuti asaka mama because they are black. Osati kuti chani. Ndiye there is that racism kunoko. It is a huge problem, and it reflects in the small things. With that said, nanenakale number 1 kunena kuti anthu waja ali ndi reason yopangira chani yoti dera chifukwa choti anthu amene ndinabwera kunoko koyamba ma Nigerians waja tinaononga mbiri. So there is that. Nde iyo miyike apo komano kuli malo ena kati kumene ndakhala ine kwa zaka zambiri Shandong kuli ma Chinese oti iweyo kangokhala friend wawo, they are true friends. And you mumva kwa anthu ambiri amene akhala ku China kunoko akuwuzani kuti Chinese or foreigner kunoko kupita kubhala kuti samalola kuti ugule mowa, agula ndi wawo. Amva mabiga ma Chinese kunoko kungoona foreigner amanena kuti no iweyo tabwera pa table ya ife kulibe zoti apanga sanja akupha chanjani. All that is bullshit. Ndiye ma Chinese ndi anthu abwino koopsa. Chimene chocho ndipangira underline ineyo kumene ndadusa ineyo kunali anthu oti basi amene ineyo basi kuvaya pa deni mukakumane ndi mastene athu kumuzi sanaoneko munthu wakuda tiye kuvaya amene 80 kilometers kumuzi. Aliyense by the way kumene ndikudusa kunoko ndi kuli mafactory ambirimbiri mafactory ambirimbiri. Ma Chinese ndi anthu abwino, anthu okoma mtima. Ukakumana ndi nzako weniweni woti mwamvana chichewa
mwamba no Chinese samalola kuti utali uzingokhala wina ake. They are truly friendly. Nde imene yoyo mpange chani take note kunena kuti kunoko kuli anthu abwino kuli anthu abwino azimayiwa tiyatsikana toti they only want you to dig them down. They don't consider everything else. Pamene iwo utakhala mamuna wa China akupasa ma condition kwe sajake azimuna ena ku China amadana ndi ife ma foreigners kunoko chifukwa choti chani chifukwa choti we get it easily. Koma nkhani ndi imene yoyo racism iliko ngakhale kuti anthu abwinonso aliko. Okay, ndi tamenya popo racism, tamenya popo internet freedom, tamenya popo food safety, tamenya popo chani kodi internet freedoms. Okay, tipite ku number 5 kodi choyipa china chakunoko ndi choti chani. Oh, pollution. Titenenso kuti pollution konoko amene koseko osewa iyoyo ukoko osewa ndi mafactory amva azina imafika ku nthawi yoti pollution you can't see 100 meters kumene ukupita. Chimene chikutanthauza kuti kuli malo ena ake oti amati kungotha tsiku umakhala ngati chimodzimodzi ku Sutherland 22 amva. Pollution is a big problem kunoko, and you don't know what you're breathing in. And as you can see kunoko factory ukoko ndikuti mahudu factory kwina ndikuti ndikumene amakhala anthu. The pollution is a huge issue. Ndipo kunoko cancer yambiri kwambiri, cancer ndi yambiri kwambiri. Ndipo ndimadabwa kuti kodi anthu amene akhalisa ku China ngati ifeyo tikamazapita kumudzi possibility yoti ndiposavuta kukhala kuti kupezeka ndi cancer ndiyoti bwanji chifukwa ene yake kunoko ku China kunowe kuli ma cancer village timalo timene manena tijatoti osadya malungata amene wawo chifukwa choti chifukwa chota ndamene makhala unscrupulous cops in terms of kusunga mafruits. Anyway, pollution kunoko ndi yakathithi and kuli malo ena akamati chani amati ma cancer villages kuli malo oti kuli ma factory kumapezeka kuti anthu akunoko akumene koko pa anthu 100 kumapezeka kuti anthu 40 pakumapezeka ndi cancer, and it's all normal. Yo chimene akupanga ndi yoti development at all costs amva chilengedwe chikuonongeka anthu akukhala limodzi ndi zima factory. You can imagine kuti amanena kuti chilichonse pa zinthu 1500 zimene zimapangidwa paziko pano at least 1200 zimapangidwa ku China kuno. And anyhow and in that case zimatanthauza kuti chani zimatanthauza kuti pollution ndiyambiri kwa basi, pollution ndiyambiri kwa basi kunoko ndi imene yonse muyika apopo tikupitirira Zoyipa za ku China, Zoyipa za ku China. Okay, ndibwereso kuchani ku red tape ku China kunoko. Kati kuli ma hotel 1 million, kati kuli ma hotel 1 million ma hotel 900,099 salola anthu chani anthu amene ali ma passport tingonena ti ma foreigners kunoko amene umavutika munthu kupeza hotel wafika pa hotel paja wabuka kale pa online akupuza kuti ya kunoko sitilola ma foreigners amva. Ndi yoyo ndi huge issue. Malamulo aboma amanena kuti chani amanena kuti no musakane ma foreigners, koma pa ground anthu amakana ma foreigners koopsa. Ndapitapo ku masite oti kuvutika kuyenda ma hotel 5, 10 kungokanidwa. Then nganene with confidence kunena kuti 99% ya ma hotel wa ku China kunoko samalola chani foreign, and for no reason.
amatika security safety koma ayi ndithu umatha kupita ukatawuni kochepa kakang'ono kenake ndikumapezeka kuti munthu akupanga struggle kupeza hotel kumapezeka kuti munthu akupanga struggle kupeza hotel ndiye that is a huge minus ukakhala kuti uli ku China kuno kupeza hotel. Andi lamulo la China limanena kuti ngati wapita ku city ya Nyuwani ukakhala kumene kwa more than 24 hours ngati suli mu hotel uyenera kapanga register ku police station. Nde wapita kwanzako ku nyumba basi after 24 hours you have to go ukapanga register ku police station and ukhala ukakulembera ka certificate kenakake zina zake zoti zimakupangisa kuti quality ya life ya foreigner kunoko zikhala ina yake yoti yosakhala bwino. Inconvenient kwambiri, very inconvenient, and yoyo is part of red tape bureaucracy. Chonse akufuna apange chani ayikepo mulomo ma authorities. Chonse amafuna ayikepo mulomo ma authorities. Ndiye kukhala ku China umayenera kupanga content ndi zinthu ngati zimenezo. Ndipange recap zinthu zambiri koma this is in a nutshell what I wanted to say. Kunena kuti kunoko internet ndiyovuta chifukwa choti zonse zakunja zili blocked. Number 2 kunoko chakudya sichili safe kwambiri, madzi sali safe, and then bureaucracy imapangisa kuti moyo wako nthawi zina it should be hard for no reason at all. Then kuli racism, kukhala munthu wakuda pali ponse ndi kuti iweyo you play number 2 and so on and so forth. Ndi imene yoyo, and then mpweya wakunoko ndi posavuta kuti ubwesere mavuto chifukwa choti mafactory achuluka. And then ndinayiwalaso kunena kuti kunoko phone ije mayinisa akati basi ita my block phone ije mayinisa akati ndiye kuti kaya mayinisa akuthera uli kutchire iwe basi sutani suyimba phone. Anthu amene akufuna kuyimbira phone iwo awuzaso kuti maumawa amene basi alibe ndalama sakupezeka. Ndi ina yake yoti ndizosiyana ndi ku Malawi kuti munthu utakhala yani anyhow munthu utakhala online ulibe ndalama mu SIM card and small things like that. So yeah, ndimafuna nditanenako zimene chifukwa amaumawo ena kamanena kuti iweyo sinakumvepo ukamba Zoyipa zaku China, sinakumvepo ukamba zaku China Zoyipa. And then lero takamba ne mutani mundimenya and Zoyipa za kunoko kwa average foreigner ngati ineyo for example, munthu oti mtafika kunoko anandipasa ntchito ine ndimagwira ntchito bwinobwino nalandira, sizoti kumene koko they discriminated against me and kunoko ineyo in terms of atsikanawa chimozimozi kulibe zoti kaya chani and zijo zoti kaya kumenyedwa chifukwa choti ndiwe foreigner. Ayi, no judgment, koma video iyi sindikufuna ikhale ndi ma positives zakunoko, ingokhala pure Zoyipa zakupiko zakunoko. Ndi zimene ndani nazo zoti kunoko nkhani zake ndi zimene zozo and zili pa macro level, pa macro level. Ne cheers kumene ndikudosako ndika shortcut kovaya ku 10 koseko ndi mafactory. Koma anyway, I hope kuti mwatengapo ziwiri zitatu ngati pali zina zoti simukuvesa bobo mpange comment pasipa and then we will talk.
China ndijoti okay, let's talk about the government. Aliyense amaziwa zoti ku China kunoko ndi dictatorship. And ukakhala mbasi, ukakhala mu subway, ine sinamvepo ma Chinese akupanga debate. Sinamvepo ma Chinese akupanga debate and look at that surveillance pali konse. Sinamvepo ma Chinese akupanga debate olompira omwewo. Ukakhala mu subway moja basi. Aliyense akuyang'ana pa phone, akuyang'ana shopping, akuyang'ana kunoko politics ndendi zero. Ndale kulibe. Ndiye sindikuziwa zoti imene yoyo ndi disadvantage kapena advantage. Anthu akunoko alibe voice. Anthu akunoko boma likanena kuti apapa tifuna tipangepo chakuti. Ndiye kuti chinthucho chibwera. Alibe iwo chani, alibe mpato. Ndiye sindikuziwa zoti imene yoyo ndi chani, ndi advantage kapena disadvantage. And timaziwa zoti kunoko ndi dictatorship. Boma ndi mphamvu zonse. In fact, nyumba ukagula nyumba malo onse ndi aboma. Boma after 70 years malo aja azabwerera ku boma. So you only buy nyumba to use for zaka 70. Mundipeza bwino? Ndiye zonsezo tikuziwa. Zonsezo tikuziwa. And the dictatorship yakunoko is an open secret. Amauza mukuona magali motosewa anthu kunoko analemera koopsa pali contract yoti boma limanena kuti tisiyireni ifeyo za ndalezi inuyo pangani ndalama. Nde ma Chinese anasaina contract imeneyo ndiyawo manyumba ali kutali koma kuli in fact ma underground parking lot ndekuti azaza kumene koko anthu ena kuzasiya magali moto kunoko mse chifukwa choti anthu alemera mopusa. Alemera mopusa kunoko ndikuti anthu amadya chani miyala, amadya doti ma 1970 chifukwa choti kunali njala yazaoneni. Pano ndiyawo pano pamene kuti upite kumene amadya ma Chinese. This is just zoti kukhala ngati amabwezera chifukwa anthu ena amene ali panopa ndoti analiko mmene zimachitika zinthu zimenezo. Ndi ma Chinese panopa amapanga zoti abweze moto, amadya ngati kuti atumbini chakudya pa table. Ndi amakhala ndi matable ozungulirati kani yake ndi imeneyo. Koma ndinene pano kuti zoyipa inde ziliko ndithu ndi zimene tanenazo. Nde tayankhula koopsa, tayendaso koopsa. Lero linde ndaenda ma steps angati 12,000 steps. Ndaenda 12,000 steps. 12,000 steps ndi significant distance. Ndiye pakana ndifuna ndizifika kufupi ndi kwathu. Nde amene ali ndi khutu wamva. Mumayankhula alaba zinthu zambiri iwe simayankhula zoyipa za ku China. Lero ndayala zonse kuzisiya pamenepo. Ndayala zonse kuzisiya pamenepo. And ndiyesesa kuti ma video ndiyikemo chani, ndiyikemo team supporting videos just to illustrate my points amene ndikukamba. And pange illustrate my points amene ndikupanga. Koma nkhani yake ndi imeneyo. Ndine Morton Baghaya. Baba ndifuna ndizifika kufupi ndi kumene timakhala. Ndipo lero timacheza limodzi ndipo timakambirana za zoyipa za ku dziko lino la China. And kachana ka Benz ka electric just looks weird kuona kuti Benz ya magesi. That's a waste. Sio timafunika engine. Whoa. All right. Okay, ndafika. Ine makhala up
building ali cha akuoneka then ndikangoenda popo kufika kuma robots kukhota ndio ndafika ku den emenda yankhola kwambiri video iyi telepompa and bye.